Asia. Hakha holh in caan hmannak. Nifatin Missa raithawinak Baibal Cathiang kan theih hnga dingmi kan relnak caan a si lai. Nihin a voikhatnak Baibal kan rel dingmi Peter kuatkhatnak a ngan panga, a hme panga in 14 tiang. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nannih a no deuh pawl zong nih upa deuh pawl kha an nawl nan zulh hna lai. Nan dihlak in toidornak puan kha i aih u law pakhat le pakhat i bawm u, zeicahtiah Cathiang nih Pathian nih milungpuam cu a doh hna i mitoidor cu a vel kha a pek hna, a ti. Cucaah a ṭhawngmi Pathian kut toiah toidor tein khua sa u law amah nih a caan a rem a ti tikah aan hlorh te hna lai. Amah nih aan zohkhenh hna caah nan lungretheihnak vialte kha amah cungah chia dih ko u. Fimhring tein um u, ralring tein um u. Nan ral khuachia cu seh awk kawl ah chiandeih bangin a vak cuahmah ko. Nan zumhnak ah khan fek tein um u law amah cu rak do u. Zeicahtiah vawleicung khuazakip i a ummi zumhnak lei in nan unau a simi hna kha cu bantuk temhnak cu an ing ve ti kha nan hngalh. Sihmanhsehlaw caan tlawmpal nan in hnuah cun velngeihnak in a khatmi Pathian, Khrih he nan i pehtlaihnak thawngin zungzal a hmunmi a sunparnak i hrawm dingin aan kotu hna nih cun tlinnak aan pek hna lai i fehnak le thazaang le a fekmi hrambunhnak aan pek hna lai. Lianhngannak cu zungzal in amah ta si ko seh. Amen. Hi ca hi Silas nih a ka bawmhnak thawngin nannih kha kan kuat hna. Amah cu zumhawktlak a si tiah ka ruahmi kan unau a si. Hihi Pathian vel a hmaanmi taktak a si ti kha tehte khaan ka duh i a chungah fek tein dir u tiah forh kaan duh hna. Babilon i a ummi Khrihfabu nih nan kut an in tlaih hna. Hi Khrihfabu zong cu Pathian thimmi a si ve. Cun ka fapa Marka zong nih biakchawnhnak aan kuat ve hna. Pakhat le pakhat Khrihfa dawt kuttlaihnak in i bia chawn u. Khrih ta a simi nan dihlak sinah daihnak um ko seh. Pathian bia a si. Nihin thawngṭha bia kan theih dingmi Mark a ngan 16, a hme 15 in 20 tiang. A thawh hna i, Vawleicung khuazakip ah va kal u law miphun kip kha thawngṭha bia va chim hna u. A zum i tipilnak a ingmi paoh nih khamhnak an hmuh lai. A zum lomi paoh nih sualphawtnak an hmuh lai. A zummi pawl cu hi ṭhawnnak hmelchunhnak hi pek an si lai: Ka min in khuachia an ṭhawl khawh hna lai, holh theih loin an holh lai, rul kha an tlaih hna i sivai an din zongah zeitihmanh in an um lai lo. Mizaw cungah an kut an chuan lai i an dam lai, tiah a ti. Jesuh nih bia a ruah dih hna cun vancung ah a kai i Pathian orhlei kam ah khan a hung ṭhu. A zultu kha khuazakip ah an kal i thawngṭha bia kha an chim. Pathian nih an sinin rian a ṭuan i an phungchimmi kha a hmaan tiah ṭhawnnak hmelchunhnak a pekmi hna thawngin a langhter. Khrih thawngṭha bia a si. Nihin RVA in Pathian bia thazaang a latu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi he nihin voikhat kan relmi Peter kawhkhan a ngan panga a hme panga in 14 Gospel kan relmi Marku a ngan 16 a hme 15 in kan rel. Khrih nun ngeitu timi in thazaang la hna usih. Jesuh a min hi khuachia nih a ṭihmi a si lo. Khuachia nih a ṭihmi cu Khrih nun ngei hi a si. Nihin cu voihnihnak Gospel a ṭialtu Marku puai ni a si. Marku min a la mi vialte Happy Feast Day tiah nan kut kan in tlaih hna. Marku cu Peter thawngin Khrihfa ṭha a cangmi a si. Herod nih Khrihfa a hrem lio, Peter thong a tla lio ah pumhnak inn le thlacamnak inn ah an hmanmi cu Marku te inn a si. Lamkaltu a ngan 12 a hme 12, Lamkaltu a ngan 15 a hme 38 chungah Marku cu a hmasa bik Paul le Barnabas he hmunkhat in Bawipa ram kauhnak caah rian a ra ṭuanṭi. A hnuah an i ṭhen i Paul le Silas cu Siria, Silisia ram lei an kal. Cun Peter zong he rian a ra ṭuanṭi timi nihin voikhatnak kan relmi Peter kuakhatnak a ngan panga a hme. 13 ah Peter nih ka fapa Marku tiah a ti. Marku nih Peter cu Rom khuali ah a zulh. Paul cu Jesuh ruangah Rom bawi hna nih thong an thlak. Marku he an i tong. Rom khua a um lioah Marku thawngṭha bia hi a ṭial. Pupa cawnpiak ningin thawngṭha bia a ṭial dih hnu Izipt ram Alexander khuali a kal. Thawngṭha bia a chim i Khrihfabu aa der. Jesuh ruangah an tlaih i thong an thlak i a thi. Mithiang Marku bantukin Bawipa ram kauhnak caah nun pe in thawngṭha phuang khotu kan si nakhnga amah sinah bawmhnak hal u sih. Sacrament pasarih an i tomnak cu Bawipa thisa a si. A sangbik sacrament cu Bawipa thisa a si. A biapi cemmi sacrament cu tipil innak a si. Nihin thawngṭha bia kan relmi chungah vawleicung khuazakip ah va kal u law miphun kip kha thawngṭha bia va chim hna u. A zum i tipilnak a ingmi paoh nih khamhnak an hmu lai a ti. Tipil ingnak cu khamhnak hmuhnak a si. Tipilnak kan hmuhnak thawngin kan thlarau thiannak vel Pathian nunnak kan hmu. Sitari taṭhawng 263 Pathian fanu fapa kan siter. Sitari taṭhawng 213 taṭhawng 274 le sualhrang pasarih chungin kan luat. Dingnak vel kan hmu. Bupi member kan si. Sitari tathawng 265 tathawng 266. Nihin thawngṭha bia kan relmi chungah ka min in khuachia an ṭhawl lai, mizaw an damter lai a ti. Lamkaltu a ngan 19 a hme 11 ding 16 chungah Mithiang Paul nih mizaw a damter, khuachia tampi a ṭhawl hna. Paul nih a tuahmi kha Judah tlangbawi ngan Skeva fapa pasarih hna nih an hmuh. Paul lawnglawng nih a tuah kho lo. Kanmah zong kan tuah kho ve ko. Jesuh a min kan hman ve lai i khuachia kan ṭhawl ve lai a ti hna i khuachia ngeimi hna sinah an va kal i Jesuh min in thla an campiak hna. Paul nih a chim bantukin Jesuh min in chuah u kan ti hna a ti. Khuachia nih cun aa thawh hna i, Jesuh cu kan hngalh, Paul zong kan hngalh, sihmanhsehlaw nannih cu aho nan si kan hngal hna lo, a ti hna i khuachia ngeimi pa nih cun a ṭhuah ciammam hna i a tei hna i thi he hnai he an zam dih. Jesuh a min hi khuachia nih a ṭihmi a si lo. Mithiang Paul nih Galati a ngan pahnih a hme 20 ah a nungmi cu keimah ka si ti lo, ka chung i a ummi Jesuh tu hi a si, a ti. Khuachia nih a ṭihmi cu Jesuh a min kha a si lo, a chung i a ummi Jesuh tu kha a si deuh. Jesuh nun kan ngeih ni cu tipil kan ing ni a si. Jesuh nun ngeitu kan si. A ngaitu nan dihlak cungah Pathian nih thluachuah in pe ko hna seh. Tucaan cu halmi tete zaihla sung dawh kan ngeihnak caan a si rih lai. Lungrethei in ka um tawn e duhtlin lonak leiram ah ka duhmi a tling kho lo duhtlin lonak ram a si. Ka tonmi harnak ruangah vuivai ding ka ngei hrim lo. Ka ca ṭhatnak ah Bawipa khuakhannak lawng a si ee. A caan ah ṭahnak khuaruah a thluachuahnak ka hmuh nakhnga. Zawtfahnak a kan inter, damnak tling ka hmuh nakhnga. Ka ca ṭhatnak ah Bawipa, khuakhannak lawng a si ee. A caan ah ṭahnak horkuam ah ka hruai ka ṭap tawn. A caan ah tuarnak thetse ah ka hruai ka ai hram. A caan ah thangchiatnak le mualphonak hling na so ah ka ca ṭhatnak ah Bawipa khuakhannak lawng a si ee. Bawipa khuakhannak hi cu khuaruahhar ngaingai a si. Nun tihal in a kan umter, diriamnak ka hmuh nakhnga. Beidong in a kan umter, ruahchannak ka hmuh nakhnga. Ka ca ṭhatnak ah Bawipa, khuakhannak lawng a si ee. A caan ah ṭahnak horkuam ah ka hruai ka ṭap tawn. A caan ah tuarnak thetse ah ka hruai ka ai hram. A caan ah thangchiatnak le mualphonak hling le so ah ka ca ṭhatnak ah Bawipa khuakhannak lawng a si ee. Ka minung sinak in cun tuar a har ee lei harnak. Hmanhseh ka tonmi thil ah tuar khawhnak nun a ka pek. Ka tonmi harnak hna hi a muidawh hmuhnak a si. Ka ca ṭhatnak ah Bawipa khuakhannak lawng a si ee. A caan ah ṭahnak horkuam ah ka hruai ka ṭap tawn. A caan ah tuarnak thetse ah ka hruai ka ai hram. A caan ah thangchiatnak le mualphonak hling le so ah ka ca ṭhatnak ah Bawipa khuakhannak lawng a si ee. Ka ca ṭhatnak ah Bawipa khuakhannak lawng a si ee. Atu cu Lothlo Kut kan timi volume 1 chung i mitsur kong he pehtlai in kan ngaihnak caan a si lai. Mitsur an cin hmasatnak hmun cu Asia ram le Asia Minor ram hna an si. A phun hi a thei a zummi, a thei a pummi tiin ṭhen an si. Minung hmanning in phun thum ah kan ṭhen. A thei eimi, wine in chumhmi, a thei carmi phun ti si. Kawlram ah hin Chaupadong, Meithila, Sagaing, Maniwa, Pakukku, Yinanchao, Yamete, Shubuai peng ah tampi an cin hna. Kawlram laifang hrawng a linhnak hmun ah hin ti kha an herh ning in an pek khawh ahcun santlai ngai in cin khawh a si. Mitsur cu a kih a lum hi biapi a si lem lo. Kumkhat ah ruahti letmah 40 nak tam a sur lomi hmun ah an cin khawh ko. A biapi ngaimi cu a par liote le a thei lio caan ah ruah a sur vur a tlak i khua a durhdomh ahcun rungrul le zawtnak a tla duh ṭheo i a kung a par a thei kha a rawk kho. A cin a dam lei 70% nak tam a si ahcun cin ding a si lo. Rili in pe 4500 tiang a sannak hmun ah cin khawh a si. Vawlei a alnak hmun, ti aa dilnak hmun dah ti lo ahcun khoika hmun paoh ah cin khawh a si. Vawlei tangah thetse ṭhung vawlei phun phunkhat a um i a cunglei vawlei tit a chahnak hmun thetse vawlei, buanphut vawlei hmun ah mitsur cin khawh a si. Cu bantuk vawlei ahcun a kung a ṭhan a fawi i a thei zong a thlum i a thaw fawn. Vawlei a thur a al pH 5 to 8 karlak ah mitsur a ṭha cem. Zeitindah mitsur kan cin lai ti ahcun mitsur kan cin tikah dirter in cin, burbuk pungsan in cin, hrizam in cin le ṭhengdonh piak i cin ning tiin phun li tiang in cin khawh a si. A kung dirter in cinmi cu a ṭhang kho tuk lomi mitsur phun kha cin a si. Mitsur kung kha thlarkhat le thlarkhat, pe thum in pe hra tiang siseh, kung khat le kung khat, pe thum le pe hra tiang hlat in an tuh. Mitsur kung a san pe nga tluk a si tikah tung na bunh lai i tung he na ṭem chih lai. Burbuk pungsan in cinmi cu a ṭhang kho lomi mitsur phun kha hman a si. Mitsur kung kha thlarkhat le thlarkhat, kung khat le kung khat, pe thum in pe hra tiang na chiah lai i na cin lai. A kung a fat lio caan ah tung na dirhpiak lai i mitsur kung a ngan a ṭhawn tikah tung kha na phawipiak lai. Hrizam in cin tikah a nge pali in zamter asiloah nge thum in zamter i thlenzahnak zahphek pungsan in hri zamter i a nge kha zamter in phunthum in cin khawh a si. Mitsur a ṭhan ning hoih in thlarkhat le thlarkhat pe thum in 15 tiang in siseh, khurkhat le khurkhat pe thum in pe hra tiang hlat in cin ding a si i tung kha pe 30 dan ah tung khat na phun lai i thirhri in thlarkhat thlarhnih tiin na zam lai i mitsur nge kha thirhri cungah na khin hna lai. Ṭhengdonh in cin ning. Mitsur kung kha ṭheng na donh lai i mitsur nge kha ṭheng cungah na zamter lai. Kawlram ah hin a nge pali in zamter in cinmi le ṭhengdonh piak in cinmi phun hi an hman cem. Vawlei sersiam ning. Cinnak ding hmun ah khan pe thum thuk in vawlei na cawh lai. Dawm le vawlei ṭha, thinghnah rop, nawn saruh dawm pili le vutcam pili hna kha na rawn hnuah mitsur na cin lai. Cu pinah vawlei a khal tuk ahcun thetse khurkhat ah punghnih na rawn chih lai i khurkhat peruk na hlat lai i na bunh lai. Ṭhingṭhang na donh tikah tung kha tung khat le tung khat pe 30 ai hlat lai. Thlar khat le thlar khat pe 12 ai hlat lai. Mitsur ṭheng na donh tikah chuahluhnak a ṭhat khawh nakhnga mitsur ṭheng pat le pe 12 kau in na zuah lai. Mitsur keu na bunh tikah a hram kawi lo tein amah le a umning tein na bunh lai i vawlei na chilh lai. Kum khat le cheu a si cangmi keu kha bunh ah a ṭha cem. A kung zohkhenh ningcang. Mitsur keu na bunh dih tikah a tanglei bantukin zohkhenh dingmi a si. Zarhkhat ah a tlawm bik voikhat ti na toihpiak lai. Mitsur a hmet lio caan ah ṭungṭuan nih a hram a ei tawn caah Fioredin sidip kha rawl einak keu hnih hrawng lengmang vawlei khur ah na rawn chih lai i vawlei na khuhpiak lai. A kung hram belh na thlawhpiak fawn lai. Na bunh hnu nihra chungah a lul lai i thlakhat hrawng a si tikah a bir lai. Cu a birmi nge cu na riam rih lai lo. A nge a ṭha bik kha na zuah lai i a dang nge hna kha na riam dih hna lai. Mitsur nge mitsur ruang zamnak caah thirhri zampiak ding. Tung na bunh dih hnuah vawlei in pe hnih le cheu a sannak in a pakhatnak thirhri na zampiak lai i pe li hrawngah a dot hnihnak thirhri na zampiak lai. Mitsur nge pakhat na zuahmi kha a dot khatnak thirhri a phak tikah thirhri cung lehmah pathum a sannak in na riam lai. Mitsur nge sersiam ning. Ni 15 hrawng a ro hnuah a nge tete a hung bir lai i a birmi lakah a puam cemmi a nge pathum kha na zuah lai i a dang kha na riampiak dih lai. Nge thum lakah nge khat kha mau asiloah rua in na ṭem bawh lai i cunglei thirhri na zamtermi ah na zamter lai. A dang nge hnih kha a kung in kehlei le vorhlei ah thirhri cungah na zamter lai. Kha a hri a zammi kha hri nemte na ṭembawh hna lai. A ruangpi ca i na zuahmi nge in a nge fatete a bir lai i letmah pali hlat in bir khat lengmang na zuah lai i a dang a herh lomi nge kha na riam dih lai. April thla fur tlak lai ah voikhat, September thla fur dih lai ah a nge riampiak ding a si. Fur tlak lai i a nge riam tikah a nge nganpi pali cung na zuahmi a tlai dingmi nge kha a hram in a bir dingmi a bo pakhat hrawng na nganh lai i cerep harmi tein na riam lai. Cu a bir fatete hna cu a tlai dingmi nge an si. Fur dih lai i a nge na riam hnu in ni 20 tluk a rauh tikah a hung lul lai i an par lai. Mitsur ruang ruang khat ah a thei tlaimi bor hnih hrawng na nganh lai i a dang cu na riam dih lai. Dawm pek ning. Fur tlak lai le fur dih lai mitsur nge na riam hlanah a kung velchum le mitsur dum chung kha vawlei na cawhvut dih lai i tisukpar let hnih, urea let khat, potash let khat na cawh dih lai i mitsur ruang khat ah dawm awngsa pariat, caw hnukpawng tan tluk, caw ek vawlei thu le thinghnah rop nawn punghnih tluk na toih lai. Fur dih lai zongah urea, supper, potash cawhnuk butan na pek lai. Cozah dawm na pek fate ti vuai tein le ciap tein na toih lai. Mitsur ci karhter ning le erh ning cang. Mitsur hi a bir tete in siseh, a nge pe in siseh, karhter khawh a si. Thlaici erhnak khang kha a vang pe thum le cheu, a sau pe 20, a thuh pe khat vawlei na cawh lai i a khang na tuah lai. Cu hnuah vawlei vut tein na tuah lai i ninga hrawng ni na tlanhter lai. Cu hnuah caw ek pungli le thinghnah rop non pungli na toih lai. Thlaici ernak khang pakhat le pakhat pe khat le a cheu na hlat lai. A sullam cu kalnak lam caah a si. A nge sawh ding na lakmi kha a sau letmah pariat in pe khat hrawng a saumi in na riam lai. Na riammi nge kha zawtnak rungrul a thian khawh nakhnga sulfenat sihang keukhat kha ti keu 300 na cawh lai i minute 5 hrawng na ciah lai. Erhnak khang ah khurkhat le khurkhat letmah pathum hlat in na bunh lai. Ti hmaan tein na toih lai i thla thum a si tikah an hung bir lai. Cu a bir cangmi cu a hram cat lo tein na phawi lai i ti in thiang tein na ṭawl lai. Cu hnuah plastic sawngkhoi chungah ding tein na khumh lai i vawlei ṭha nawn ṭha he na rawn chih lai. Ti a ciap dih tiang na toih lai. Nihra hrawng a rauh tikah a hung bir lai. Mitsur kung a hrawk khomi rungrul le khamhnak, maimosen, cep a fami, cep a nganmi, a kung a riammi cep, a kung a vitmi rungrul, a thei a vitmi rungrul, a hnah a eimi rungrul, mitsur hnah a eimi hrik. Cypermethrin keukhat, ti keu thongkhat in keu thongthum siseh, phenethrotion na cawh lai i na kah lai. Caan kan ngeihmi a dih cang caah nan zaten mangṭha u.